Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kami kasadonyo, baiak di kampuang maupun dunsanak kami nan di rantau. Basuo kito baliak dunsanak di acara Rarak Bako di nagari Koto Baru, tapeknyo di Halaban Jorong Subarang, Koto Baru. Kali ko kito cubo mancaliak baa prosesnyo rarak bako dari mempelai laki-laki, yakni Dul Hamid, dan mempelai perempuannyo, Debi Safrieni. Marilah kito sanak, kito caliak baa proses dari awal sampai akhirnyo acara rarak bako ko. Rarak bako adolah tradisi adat pernikahan di masyarakat Minangkabau, Sumatera Barat. Rarak bako ko biasonyo dilaksanakan oleh dunsanak kanduang atau keluarga besar dari dunsanak kanduang ayah dari si mempelai. Tradisi rarak bako ko alah berjalan dari zaman-zaman dahulunyo dek urang-urang sabalum kito. Rarak bako ko adolah bentuk rasa syukur dari induak bako ka anak pisangnyo karena telah melaksanakan acara pernikahan. Itulah segelintir nan ambo tahu, informasi dari istilah rarak bako. Dan sarupo biaso, di rarak bako ko salalu diiringi jo kelompok talempong. Kali ko, yang mangiringi acara alek adiak kito ko adolah grup Sanggar Seni Palito Mandeh, yang lokasi tampek sanggar seni ko ado di nagari Halaban, Jorong Subarang, Koto Baru. Nah, jadi kalau ado dunsanak-dunsanak kito yang akan malaksanakan acara bararak bako dan membutuhkan grup talempong, silakan hubungi adik kito Rani sebagai pimpinan di Sanggar Seni Palito Mandeh ko. Atau beko bisa juo mancari informasi di kolom komentar. Mungkin ado pertanyaan dari dunsanak-dunsanak kito atau yang baik yang di kampuang atau di rantau. Baa kok agak lain kini mode bararaknyo? Soalnyo, nan biaso kalau bararak ko ado marapulai jo anak daro, terus diiringi dek mandeh-mandeh kito dari pihak bako. Tapi, nampak kini kok dak ado iringan anak daro jo marapulai mairingi mandeh-mandeh kito dari pihak bako. Saketek informasi nan ambo dapek, di kenegarian Koto Baru, ado aturan buliah bararak, cuman kini bararak indak buliah mambaok anak daro jo marapulai lai. Antah baa aponyo alasan dan baa aturannyo pun, ambo pun ndak tahu. Kalau ado informasi, silakan berbagi di siko, bia kami tahu lo informasinyo. Bia sekalian berbagi informasi lah tentang adat istiadat di Kenegarian Koto Baru ko, supayo urang yang di kampuang tahu lo, dan saudara-saudara kito dan sanak-sanak kito di rantau pun mangarati ko. Di siko masih nampak iring-iringan dari induak bako dalam perjalanan menuju ka rumah alek. Dan ikolah kondisi mandeh-mandeh kito di dalam perjalanan menuju ka rumah alek. Alhamdulillahnyo, kini cuaca sangat bersahabat, indak terlalu paneh. Jadi, untuk mandeh-mandeh kito pun indak ado yang kangean dek ka jalan jauah. Sekedar informasi saketek, dunsanak. Iring-iringan ko sampai di perbatasan Kenegarian Panyakalan, dan di sinan pun alah ado manunggu anak daro jo marapulai. Karano kebetulan adiak kito Abdul Hamid ko, induak bakonyo barado di Kenegarian Subarang Koto Baru, dan rumah alek ado di Kenegarian Panyakalan. Jadi, baiaklah dunsanak, sampai iko dulu, beko kito caliak baa prosesnyo di Kenegarian Panyakalan. Dan ikolah kondisi di perbatasan nagari Koto Baru dan Kenegarian Panyakalan. Kalau di Panyakalan, bararak bako anak daro jo marapulai pun di aturannyo diperbolehkan. Ikolah kondisi dan keadaan situasinyo pas di perbatasan nagari. Nampak mandeh-mandeh kito masih mambaok tuduangnyo, bajalan beriringan manuju ka rumah alek. Nampak di siko iring-iringan rarak bako alah mamasuki Perumnas tahap 1 di Kenegarian Panyakalan, tampek aleknyo dilaksanakan. Ikolah kondisi di acara rarak bako Dul Hamid. Rarak bako biasonyo dilaksanakan pas di hari basandiangnyo marapulai jo anak daro. Jadi, rarak bako ko sakalian mandeh-mandeh kito pai baralek istilahnyo. Jadi, nampak di siko samakin panjang rarak bakonyo dari pihak marapulai. Ikolah situasinyo. Iko barado di Perumnas tahap 1, Kenegarian Panyakalan. Dan nampak di siko samakin ramai, nan mairiangan jalannyo marapulai anak baru. Mungkin sampai di siko dulu, sanak, pertemuan kito, baiak yang di kampuang, baiak yang di rantau. Alah sampai namonyo, kami pun dari pilot drone 580 undur diri. Mungkin lain hari, lain waktu, kito basuo baliak dengan alek-alek yang berikutnyo, atau rarak-rarak bako yang berikutnyo. Atau mungkin ado dari dunsanak-dunsanak kito, atau saudara-saudara kito yang di sekitaran Solok khususnyo, yang ingin mengabadikan momen-momen alek, silakan hubungi di kolom komentar. Insya Allah kami siap kalau kondisi dan cuaca mengizinkan. Akhir kato, kami dari pihak pilot drone 580, seandainyo ado salah-salah kato atau manyabuikan namo ado yang salah, kami mohon dimaafkan. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa tolonglah timbang, kok doso ampun nan labiah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.